Se crea, es que te tragaño. canses. Y para mí es un honor, de verdad, que tenerte como maestro, como instructor. La verdad que a mí me enorgullece. Yo estoy enamorado del buceo y ayer se los dije a mis compañeros. Yo estoy enamorado del buceo porque me dijeron, todos están igual y tú puedes avanzar. Y dije, en la torre ese soy yo. Yo puedo avanzar. Y aquí estoy, en las avance. Salud por ustedes. Saludcita, saludcita. Salud para Saludcita, saludcita. Que el otro Salud. Tengo miedo que tenga una reacción, cabrón. Yo te lo voy a manejar. lo amarramos en un pinche árbol, no hay problema. Sí, no pasa nada. Y ahorita que... ¿Cómo lo amarramos? Segunda ronda. La segunda ronda. Esta vez voy a ser breve. Por el placer y el gusto de estar con los mejores amigos que he conocido. Te queremos, Don Ever. Te queremos, don Ever. Y con un excelente maestro de buceo. Y por esos amigos están atrás que siempre nos apoyan. Que también Bonito. merecen. El niño Hugo. Todos ellos. Ya tiene sueño, Hugo. ¡Salud! Salud. Que este que el otro. Salud. Yo por el placer es tenerlos ustedes en mi corazón siempre. También los quiero mucho, los quiero mucho. Para allá va. Como O buen tres. jalisciense. Hay que hablar todavía. Breve, conciso y Ya, breve, breve, breve. Diga algo. Breve. Diga algo, don Juan. Las últimas palabras para Navidad. Algo, dice. Las últimas palabras a la posteridad. Vive y sé feliz. Eso es todo. Salud. Se ha dicho. Diga algo, don Juan. Un placer tenerlo, don Juanito, de veras. Esa pasión que tiene usted siempre para hacer las cosas y crecer y luchar en el buceo no tiene precio, de veras. Un Cuando placer. fuimos a Cumal. Lo queremos, lo queremos. Y ahora conseguimos venir y metido al sumergido. A los bújeros, No, le veo bastante bien. Bastante bien, la verdad, bastante. La verdad es que ha crecido un montón, todos han mejorado increíblemente, las ganas que le han puesto, todos han hecho que crezcan increíblemente en sus destrezas y disfrutando estos momentos tan maravillosos en la noche después de bucear. Maravillas ha hecho en el agua. Eso, lindos momentos. Pues así acabamos una noche más de buceo nocturno, prácticas de buceo nocturno con un selecto y lindo grupo de buzos apasionados que me motivan a seguir haciendo lo que me gusta. Gente bonita aquí del pueblo que nos acompaña, una linda fogata, saliendo de un maravilloso buceo. Son emociones y experiencias para toda la vida que nos unen y crean nuevas amistades y lazos con esos bonitos grupos de alumnos y amigos que tengo. Soy afortunado yo con ellos, y sin lugar a duda. Bravo, Lalo. Gracias a todos. Nos vemos en la siguiente Buceo de Aventura. ¡Eso! Maravilloso. ¡Lindo! Museo. Museo. No se ponga tan solemne porque luego nadie se la cree. Va a llorar, don Juan. Gracias a todos, señores. Gracias. Vamos a bucear. Qué lindo esos momentos. No tienen Felicidades, precio, señores. Felicidades, don Ever. Felicidades, don David. Feliz Navidad, Claro, Año te Nuevo, queremos Reyes, mucho, museos, Don muchos Víctor, museos más para el Hugo. año que viene. Y Dios los bendiga mucho. Ese échale ganas. videito que